接上一个视频身体部位的单词，器官 organ， 心脏 heart， 胃部 stomach， 肝脏 liver， 拇指 thumb， 食指 index finger， 中指 middle finger， 无名指 the ring finger， 小指 little finger， 手掌 palm， 拳头 fist， 手腕 wrist， 手肘 elbow， 腋窝 armpit， 大腿 thigh， 膝盖 knee， 脚 foot， 脚趾 toe。好了，然后中午我们1点钟讲会儿音标或者是语法。